Konsultasaun Nasionál Nivel Altu, Gabinete Lisensiamentu no Rejistu Atividade Saúde, konvoka enkontru ho ministériu relevante sira. Atividade konsultasaun ne'e hala'o durante loron rua iha salaun City 8 Manleuana, Dili, kinta-feira, loron 27 fulan Jullu tinan 2023. Gabinete Lisensiamentu de Asuntu Saúde, Carlito Correia Freitas informa, Gabinete Lisensiamentu tuur hamutuk fó ideia ba malu, hodi halo planu estratéjiku durante tinan 5 nia laran, bele aliña polítika nonu governu konstitusionál nian. Gabinete Lisensiamentu e Rejistu Atividade de Saúde, iha loron rua, ohin ho aban, ami konvoka enkontru konsultasaun nasionál ida ho ministérius relevantes, setór privadu sira, ho ami-nia pontus fokais, ho lideransa hotu, jestór sira iha Ministériu da Saúde nian, atu bele partisipa iha enkontru konsultasaun ida-ne'e. Objetivu ida para atu bele tau hamutuk hanoin, ideias kona-ba ita-nia planu estratéjiku ba 5 anos nian, ne'ebé maka ami realiza ohin atu bele nune'e bele aliña ho polítika nonu governu konstitusionál nian. Portantu, ita la kleur tan ita sei adezaun ba iha ASEAN, ba Organizasaun Mundiál Komérsiu karik tinan oin. I ne'e ita sei hasoru dezafius barak iha oin. Entaun, partes hotu-hotu ami konvida atu mai tuur hamutuk para atu bele fó sira-nia hanoin, liuliu kona-ba iha área lisensiamentu, rejistu. Lisensiamentu ne'e ita-boot sira hatene investimentu sei mai barbarak iha ita-nia rain, liuliu iha setór saúde nian. Entaun presiza ita tuur hamutuk, tau hamutuk hanoin para atu iha regras, prosedimentus, lei, regulamentus ne'ebé mak iha para atu bele Enkuantu reprezentante Organizasaun Mundiál Saúde iha Timor-Leste, Arvid Marto, rekoñese dedikasaun no komitmentu lisensiamentu, rejistu atividade no harii sistema ne'ebé kualidade, liuhusi fasilidade saúde ne'ebé mak di'ak. MSM Excellency towards advancement of healthcare in Timor-Leste. By bringing together experts, policymakers like yourself, and the stakeholders from various domains today, the Cabinet has demonstrated its commitment to build a robust system that places the well-being of our citizens at its core. Today, we gather here to deliberate on issues of paramount importance to country's health system. A resilient mechanism for the registration of health workforce with a stringent system for the regulation of health facilities, particularly the private health sector, which are extremely critical to establish the robust foundation of country's health system. Reportajen Shirley Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.